Музей пек. Ҫапларах хак парать Канаш районӗнчи Сухайкассинчи халӑх ҫӗнӗ чарӑну вырӑнне. Шӑпах вӗсен тӑрӑхӗнче республикӑри ял территорийӗсенчи пӗрремӗш ӑслӑ чарӑну хута кайнӑ. Вӑл хӗвел батарейисемпе ӗҫлет. Ҫӗнӗлӗхӗн ырлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Урамра хӗртсе хӗвел пӑхать-и е ҫумӑр ҫӑвать-и, ӑслӑ чарӑну пулӑшнипе халӗ транспорта хӑтлӑ та меллӗ вырӑнта кӗтме май пур. Сӑмахран, кунта телефона зарядка ҫине лартма та е пӗр-пӗр кӗнеке вулама та пулать. Кӗтме йывӑр тени пачах та Сухайкассинчи чарӑну лапамӗнче тӑракансем валли мар. Автобус киличченхи вӑхӑт кунта сисӗнмесӗр иртет. Ача-пӑча ӳкерчӗк сӑнарласа пӗветме пултарать пулсан, ҫамрӑксемпе аслисем литература тӗнчипе киленме е Wi-Fi урлӑ интернет уҫлӑхне кӗме пултараҫҫӗ. Чарӑну павильонӗнче ҫулла кондиционер ӗҫлет, хӗлле вара ӑшӑту тытӑмӗ те пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ял халӑхӗ ырлать, анчах пурте хӑнӑхса ӗлкӗреймен-ха. Транспорта малтанхи вырӑнта кӗтекенсем те пур. Питӗ илемлӗ, лайӑх. Эсир кӗрсе курман унта? Ҫук, кӗрсе курман. Халь пӗрремӗш раз курап та кӗме те вӑтанап унта халь. Питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. О, савӑнатпӑр уншӑн. Питӗ кирлӗ. Эпир питӗ хавас. Эпир унта тытса пӑхнӑ, кӗрсе курнӑ. Питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Ӑслӑ чарӑнӑва халӑх пуҫарӑвӗпе лартнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ организаци ертӳҫисем те ӗҫре кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме пулӑшнӑ. Ҫак пӗтӗм япаласем халӑх валли вӗсен пурнӑҫне, вӗсен ҫак автобус кӗтнӗ вӑхӑтне ҫӑмӑллатас ӗнтӗ. Ну, ку чарӑну остановкинчен ҫынсем пирӗн ытларах ҫӳреҫ Канаша. Ку хула маршручӗ ҫӳрет кунта. То есть пурте ӗҫе каяҫ, шкула каяҫ, унта пирӗн халь асфальт сарас пӗт. Уже ҫак эрнерех подрядчик ӗҫе тытӑнма шантарать. Ку эрнере ҫӗнӗ асфальт пуласса шанатпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра транспорт кӗтмелли пӳлӗмре ҫӗнӗ ӑслӑ блок та ӗҫлеме пуҫламалла. Ун тӑрӑх пассажирсем автобус ӑҫта чарӑну тӑнине, кирлӗ вырӑна миҫере ҫитессине пӗлӗҫ. Малашлӑхра ку енӗпе ятарлӑ хушӑма та ҫыхӑнтарма палӑртаҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кӗтекенсем телефон урлӑ та транспорта сӑнаса тӑма пултарӗҫ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.